New Delhi arongsopi Jawaharlal Nehru Stadium along SBKF National Games 2023 kepathupon along Sangpi Ratna Rongpharpi. New Delhi arongsopi Jawaharlal Nehru Stadium along SBKF National Games 2023 kepathupon along Sangpi Ratna Ronghangpi kachepatedunsi Karbi Anglong lapen Assam alongri aphan nongme kevan. Lakha 11 Langpher constituency arlo Volongkom Aji Chek artu Bongtok Terang arong amekar Sangpi Ratna Ronghangpi Delhi arongsopi along Jawaharlal Nehru Stadium along SBKE National Game kebipon along kachepatedun pen nongme kachepalongdunsi Assam lapen Karbi Anglong alongri aphan nongme kevanpi. Sangpi Ratna Ronghangpi asarpi amen Kadom Terangpi lapen asarbura amen Karletang Longki Ronghang. Sangpi Ratna Ronghangpi alangli pen gold medal mate ser amedal chepalongdun lake 100 meters relay along gold medal, 200 meters relay along puthot gold medal, 400 meters pinso arloso relay along ta gold medal, lapen puthot long jump along ta gold medal chepalongdunsi Karbi Anglong arat aphan nongme vanpi. Volongkom Aji pen Chirsong Singnar report. Chok lo puta. Aphrangsi neli nanglitum dak vangsi rat angno nangpachini apot nanglitum aphanta kardom. Lapen neli la May achiklo 23 nelitum damsi 26, 27, 28 arni New Delhi Jawaharlal Nehru Stadium along hadak neli kepathudun haladak athai ke lapu hane SBKF National Game 2023 tat hadak pathudunlo, neli nong-e vanlo kekat ahin ladak neli long sonphli gold medal neli vanlo. Amatsi non abangke dak neli rong, neli song ko pen kedo, neli pai hem, la Volongkom Aji Chek artu Bongtok Terang arong ladak vangsi neli rong asor atum pen lapu nelitum pen khelar apen neli bong lapu neli pai latum pen neli dak neleng chingsam ajoine nanglitum aphan nangchophasi pini dak chetong-iklo. Nangli ladak kapathu kachepatedun, labangso kapathu kachepatedun amen kopuson iklo? Sanyukta Bharatiya Khel Foundation, 8 Industry, laso alongsi neli chepatedun. Nangli ladak kapathu kachepatedun pen kedam kevang kopine kasiksak chetongpon iklo? Nelitum kedam ahut thang kesung ta ave, dak nelitum Langpher EM sir Madhuram Lekthe alangli sitame nelitum along nangcherapdunsi nelitum aphan jakong pherang ta nangpidun, nelitum thang kesung ta phoponpe. Nangli labangso kepathu arong ronda nangli komantu pensi labangso ahin kengkam kacherum ik? Neli pathu along klam along ke neli ke ne song ko benta eneng hang-o pathu along abangke. Bonsitame la charlibom aningkan neli 2000 pen 2004 lahai aningkan alom neli Best Athletics anong-e ta chepalongdunlo, all inter school along, lapen non pu-an ne district along ta chepalongponbomlo, national along ta chepalongdunbomsi neli achu achiklo 19 alom ta neli international level along ta ne gold pen silver vanlo. Neli labangso dak gold medal chepalongdunlok pen nangli hem akesar lapen sarpi atum aphan nangli pen kopisi pu-iji? Neli haladak longdundet pen ke vangsi chethanlo, lasi neli pai atumlo, neli hem neli chorlo, alanglitum ta nangcherapdun ajoinesi neli lapu-an sitame dunlo, anpen ladak ili Karbi Anglong arat lo, nelitum dak Volongkom Aji arat kadokave ta nangchetodunsi neli lapu-an anta angsongdunbomlo. Kevangjilang along lapuson kepathu nangli pen kopisi kipudam ikji? Neli ahin pen kipu ke jenama monit akai ke ining kehang pulote the ta thek.